Ti Masakbayan. Ti napalabas, kaya't damagda kan Claudia apapanawon ni Aimee tapno matagikwada ti rancho. Gapo tamaasi unay ni Andro kan ni Aimee, tinulag na ti inana, nga alaan da ni Aimee, kas katulong. Idinaduktalan mat ni Magda ti kaawan da Andro kan Aimee, naragsakan da itoy. Iti mat syudad, may sa akatulong ni Aimee, idinto ta nagpamarang agwardya ni Andro. Iti may sang aldaw, adda imbaga ni Andro ken ni Aimee. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo italawas a napauluhan. Awan ang karbungan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Agpayso ka di, ti ibagbagan. Agpayso, iso nga inawis kang umay dito syudad. Tamasair tirik nak, no makitkitak ti panagsangsangit mo ijaransyo. Sinipsiputan nak, ijarancho. Diyaking gagara ti mang sipot ken ka. Ngam naamwak ti mapaspasamak, kabayatan ti panagyan ko ijay. Amom, limagan pa'y kit di ti barukong ko, idi nakapanawak ijay. Angam, pasensya kan, tawan mo't igam ko akwarta. Amok asaan nga inted ni Auntie Magda ti sweldom. Basit la agad na jay. Dakdakkel tinagunod ko iti panagyan ko ijay. Anya ti kayat mo asawan. Anya ko mati nagunod mo. Anyan di imbagak. Ay, lipat naman. Diyak mo tin amutin sa usawang ko. Andrew, kunam a security guard ka. Ngam, di ka mat nakita itay dito eh. Ay, sana dito iti pagbantayak. Ije pasdek nga yan tinegosyo da madam. Pasdak nga ayan tinegosyo na, kunam? Ayan ka di dahi taapasdag. Iti sentro ti syudad. Bayam, ipasarakan to ijay. Sino ka? Ken, apay nga adda ka dito kusina mi? Ha? Siyak ti kabarbaro akatulong yun, sir. Si kakaditi anak ni madam? Siyak ti anak ni mama. Ngam, imposible nga agkatulong ti kaskan kakapintas. Agpayso ka di akatulong ka? Adda ka di nga aglutluto iti makan dito'y balayo? No sa anak akatulong, sir? Ay, no anak na ka ni madam, naggapwam. Tadi kamot nakitkita manipod si mrekak akas katulong. Mistake ti imbagam adinak nakitkita. Kat no agsangsango tay ta. Ita ka lang ang makita ti kayat ko asawan, sir. Nagbanglo day talutlutum Nalaing kakadimot lang agluto? Saan kun nga ibagkat ti bukod ko atugaw? Ngamda kayon to ti mangibaga, no naimas no saan inton maramanan nyo, sir. Ramanak man nga rod, no naimas matlaang ti luto tinapintas, para luto? Saan pa yan naluto, sir? Inton maluto, sayon to ramanan. Kasta ka di. Ala, agsubliak to nga rod inton madamdama. Kaya't ko amakit kita ti kinapintas ti para luto. Ala, ituloy mo nga rod ti agluto. Naggapu ka di ta kusina, anak ang si iho. Ada ka di inaramid mo di ta? Ni mamamat. Amo mama, napintas ng agpayso ti para luto. Nalaing mat ni Manong. Day tangiwat mo. Amo matibili ni Manong mo saan ka di? Ang damat ijay kusina, mami. Di namang nagtibagbagak. May mayat matlaang no saan mo adakdakamatan akabsat mo ni Andrew. Mama, aglabas iti panubok ko ti babae. Di ka kumaagar-aramid ti mati. Amangan no saan akayat ni Andrew ti aramidem.
Apay kumasaan, mami. Pagyamanan nakit di numaduktalan tayo ti kinapudno. Anya kinapudno ti sasawam. Pangaasim, di ka agaramid iti saan ama iparbeng. Apaya kasla naliday ka simang pa diti quarters. Jack magustuhan ti panagngiri-ngiri si. Kan panagkidkid day ti anak ni boss. Saan mo italtalak day jay? Talaga akas dyan na. Ngam di na kapagaramidan iti dakas day jay. Sigurado ka kadi? Sa anak a komportable nga agtrabaho ijay. No adda day jay nga anak ni boss. Ha? Apay kumakabot lang mo. Kat natataer ngam siyak. Para kanyag, si kapay laang ti katauran. Nang runa ti pusom. Saan ko ang mailadawan ti kinataer ti pusom? Naks ha? Limok magtipuso ka di na oras. Di kagdanag. Ipasigurado ka adi na kapagaramidan iti dakas da di alalaki. No agtultuloy akanayon nakakiddayan kan ngirsyan day jay. Pumanawak langan dito eh. Narigat ti agbirok iti nasayaat nga amo dito syudad. No restaurant, no sabali ti pagtrabahwam, masapol nga agabang kapay iti kwarto apagyanam. Kaslamot nga min balasubas ti panagkitak kan kuana, Andrew. Rabiin, ngam imay kapay diti balay. Ada ka di importante nga ibagam, iho. Mami, pagkibaga ka ni Jervy, asaan na alabsan narabakan ni Aimee? Ada ka di madi nga inaramid ni Jervy kan kuana. Kuno ni Aimee, di na kano kaya ti panangkid-kid day kan panagnir-ngir si ni Jervy. Bastos ka no? Kunakon kat nga inggaraw manon ni Jervy ti kinapilyo na. Bayam tabagbaga ak ti kabsat mo. Ang mga nagbirok iti sabali at trabaho na, no di na kaya ti aramida ni Jervy. Di kagda nag-iho. Dumanon ka ni Jervy ti imbaga. San mo nga ininted ti sweldo dagiti trabahador, iso ang nagpapanaw da. Itatabasitan ti kadwa tayo dito rancho, mangrugin ngagsakit dagiti daduma abaka. Anya nga rod ita ti rumbeng amaramid. Ayan ti kwarta, tamangalaak iti veterinaryo amang taming kadagiti baka. Kwarta? Awanan! Anya? Nagasto tayon ti kwarta. Kasano kumanagasto tayo? Dagiti nausari ti kusina. Ti pinagbayad ni Claudia ije pagadalan. Aniya, pinagsardeng mo ni Aimee iti panagadal na. Ita, awanan ti kwarta tayo. Ayan dagiti naglakwan iti gatas. Naglako tayo pa iti baka itay nabitlang. Ayan ti kwarta. Adday jay bangko. Ayan ti libreta. Kita agman. Adday jay kwarto. Aguray, tay nakkitaan. Hi, beautiful. Makitam ka di daytoy basitabag? Kitam tilinaw na. Apay ka di day tabag, sir. Apay kumaakita ak tilinaon na. Nadamag ko akayat mo kano ti makaadal. Day talinaon ti bag, ti usaram. Tapno matunoy mo ti arapaap mo. Kasano kumaamatunoy ko ti arapaap ko? Babaan day tabag? Lukatak ti bag, tapno makita kan maawatam ti ibagbagakan ka. Oh, anday ta. Nagado ak kwarta. Apay kumaday ta. Nulakid di kayat mo ti makirelasyon kanyag. Pagadalan ka. Kukwam da ito ya kwarta. Sa anak arupat kwarta? Kukwam lang ti kwartam? Agtrabaho ak, tapno magunod ko ti arapaap ko. Saan kat nga agtawad iti kaskan ka amata pobre? Ditakan.
Di na kayat ti kwarta. Adu da ito yan na kwarta. Agbiag kuma iti nasaliwan-wan day jeng Aimee. Wow. Bilibak ka ni Aimee. Saan narupat kwarta? Akas kadagitiim mo na anak relasyon ni Manong. Nasarakan matlangan ni Manong tinasingpat. Kan napudno kan kuana. Madam, nagsayat kayo kanyak. Ngam, jak maawatan. No apay akas jay ti anak yo. Ni Jervy ka di tidakdakamatem, iha. Awan sa bali, madam. Apay din nagsardengan. Impakita na ti ado a kwarta. Tapno makirelasyon naklang kan kuana. Iti kaano man. Jak ilako ti bagit, madam. Inaramid ni Jervy kan kadayta, iha. Wen, madam. Iso apo manawak laangan dito balayo. Pangaasim, iha. Masigurado nga agliday manan ti anak ko. Kasano ko mga agliday ni Sir Jervy, madam? Maamuam to ti amin, iha. Nga masakbay na, ada ko madamagak, katipod no kumalaang ti ibagam. Anya ka didayta, madam? Ada ka di relasyon nyo kani Andrew? Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan. Napudno ti panagayat ko kan kuana, madam. Uray agpada kami amarigrigat. Iso ti ay ayatag. Oh, maragsakan ako na iti da itangay imbagam, iha. Di kay maawatan, madam. Adala ang tao akayat ko makasarita. Sakbay nga adda maamuam, iha. Anya ka diti pagsasaritaan tayo diti opisina. Tayo nawagan na kami, mama. May papan ka di dayto iti inaramid ko, mama. Awan sa bali, iho. Di kayo maawatan, mama. Jervy, anya ka diti mapaspasamak. Pakawanan na, Manong. Kaya't ko lang ang maamuan, napuno ni Aimee kan ka. Apay, anya tinaramid mo? Pinakita ak iti ando a kwarta, Manong. Imbagak nga aramatan na nga agadal. Basta makirelasyon kanyak. Di na kayat, Manong. Nagpakada kanya, tadi na kaya tinaramid ni Jervy. Dinamag ko no da relasyon nyo. Katamom no niya ti insumbat na, iho. Anya tinsungbat na, mama? Kastoy ti kunana. Numan pa'y saan ko pa'y asinungbatan. Isulaang ti ayatek. Uray agpada kami amarigrigat. Dayta ti kunana. Kasta ka di, mama? Agyaman na, Jervy, ading ko, ha? Naamuan tayo. Asaan arupat kwarta tinapilit? Uray maamuanan nga anak ka, iho. Pakawanan na kumaha, Aimee. Awan ti da kasagandat ko kan ka. Bayan na ko mga agpalawag. Anya ko mati ipalawag mo ako nam. Sige. Sisasagana ak adumngag. Ti kinabastos ko kan ka. Kaya't ko lang nga tulungan ni Manong Andro. Di ka maawatan. Anya ka diti kayat mo nga ibuksilan. Ningamin Manong Andro, kat adda idi ti kinarelasyon na babae. Kalpasan na nakaala da iti dakkal agatad kan kuana. Insukat da iti sabali. Di ka maawatan. Apay nga ibagbagam da ita kanyak. Ni ka di Andrew a security guard ti dakda ka matam? Saan na nga mo tinaramid ko? Naibaga na ngamin, ngayayatan na ka. Iso a pinadasnak apakitaan iti kwarta. Kasta ka di? Pakawanan nak. Ngamin naramid ko lang dayjay. Takitaak, no napuno ka matlaan kan kuana.
nabayag kayo kadi nga agam-am mo kan ni Andrew. Dakkel ti pinukaw mo a kwarta. Isuaman ni po dita. Ikatag ti karbengam nga agwidro iti kwarta iti bangko. Saan kagayam ang mapagtalkan? Saan mo kumamat nga aramidan kanyak dayta, Julius? Himpay ko amin kan kaapa nagtalag. Ngam dinadahil mo. Ita, awanin ti anak ko ditoy. Napnapanan nangatan. Apay asapulam, kat nakitaray nga rod iti dayjay at trabahador iti rancho. Di tayo pay ammo, nupudno anak itaray, wano saan. Kat anya nga rod ti panagkunam iti panagkuyog da apim manaw, kan nasinged da iti tunggal maysa. Saan na makaas-asawa ti anak ko? No diket kayat nga ti agadal. Amok pay. Apay nga rod anakigid da napim manaw kan ni Andrew. Nagtaray dalakit di. Tapno daras ka makaturpos, in ka nag-enroll. Madama pa lang ti enrollment. Enroll? Andrew, awan pa'y urnong ko. Nupod nung ay ayaten nak. Bayam asyak ti mang tulong ken ka nga agadal. Kalpasan ti panagadal mo, pangasim. Umanugot ka nga kalaysatan. Kalaysa? Di ka pa'y sinungbatan? Kalaysan? Amok nga ay ayaten nakmat. Isaasaan ka na makalibak. Makalibak? Sino tinangibagakan ka nga ay ayatan ka? Inak ni Mama Lolita. Kan kabsat ko ni Jervy. Anya? Pudno ka di dayta nga ibagbagam? Pakawanan na ko ma, no nagpamarangak akatulong yu irancho. No kasta? Nagpamarang ka amarigrigat? Mangilasin ka iti gatas nga ikabil ko iti bathtub ko. Ibagayo akan ni Sir Julius, tabambantayan naman dagiti gatas. Binilang na pa'y, numano abote tinalpas a napasturize. Ma'am, kunamat kanyak Di pa'y imbagan ni Amy nga awagan mi iti ma'am. Idinto ta iso ti akin ko kwa iti rancho. Si Kaki Ideng. Mangin insulto ka kadi? Saan mat? Ibagbagak lang ti pudno iti tao a pagarupan na ket nangatula unay ngem saan mat. Addan to aldaw mo kanyak, si kakatulong. Urayek day tang aldaw, Claudia. Pagtalawan man na a Flora iti pasdak, mami. Apay kumaapagtalawak. Iso lang ti makaambo ka dagiti trabaho a pinanawan ni Amy. Nainsultuak, iti imbaga na nga agin nga tuak kano. Kat saan mat? Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Diyak kaya ta makita dayjay a Flora ijay rancho. No di mo kaya ta makita ni Flora. Saan ka naamap-mapan ijay? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo italawas ang napauluhan. Awanang karbengan. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naduktalan ni Julius ti panakawidro ti dakkel agatad iti bangkuda. Inikat na ti karbengan ni Magda nga agwidro iti kwarta.
kat inala na ti libreta di bangko. Iti may sangal daw, bimmalaat ni Julius iti saritaan da Magda kan Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti serya tayo italawas anapauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Anya nga tati aramidan ta iti dayjay a Flora. Jak kayat amakita dayjay a Flora ijay rancho, mami. No di mo kaya ta makita, saan ka namapmapan ni Gerancho? Daddy Julius, ada kayo matgayam dita. Itayak pa'y ditoy, ngam didak nadlaw, tanapasnek kayo nga agsarsarita iti saan nga umno. Claudia, manipod ita, sana na mabali na kargam iti gatas ti battab mo. Nawatam. Julius! May sakamat, Magda! Hello, gayam. Imbag ta nakaawak ka. Kumusta ka niya dita syudad? Agad-adalak, gayam. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Husto ka di tinangag ko? Pagad-adalan na ka ni Andrew, kunam? Uman, gayam. Kumusta mo't ni Daddy? Ikwa. Ijak man maawatan, gayam. Manipod awang ka. Madlaw ko analiday. Kan, saan mo't akas idi ti kinalastog dagiti agina? Anya ti kayat mo asawan iti dayta. Di ka maawatan. No nga mintumangsit ni Claudia, ay, sungbatak at masurunak. Uray dengdenggan ni Sir Julius, di namot isakit. Kasta ka di? Itaman pa'y. Flora, idanon mo man ti pakumustak ka ni Daddy. Dumanon, gayam. Imawag kanyak ni Amy, sir. Kumusta kayo kano? Ha? Ayan ka diti anak ko. Agad-adal kano ijay syudad, sir. Pagad-adalan ni Andrew. Anya? Nagtipon dangatan iti dayjay nga Andrew? Awan mo timbaga na akasta, sir. Idi pa'y laeng. Imbaga na amapan ijay syudad. Tapno makapagtrabaho. Kat mapagadal na ti bagbagi na. Kasta ka di. Flora, amum ka di no sa dino tayan na ijay syudad? Saan, sir? Di namot imbaga. Ngam imbaga na ama kumikom nga agad-adal. Ado ka no ti ar-aramiden na. Iso asaan ko disturbol. Kasano dayto yan, mami? Ado mo tibagsak ko ijay pagadalan. Anya ita ti aramidan ta. Sapay di ka maikan iti ado a kwarta. Tasaanen akas idi. Ang mabalin ko lata ti ag-withdraw iti kwarta. Siribang manan ni Daddy Julius, mami. Mapusipos mo siguro manan ti ulo na. Bareng sabali ngamin itan ni Julius. Kasla kailiw nan samot ti anak na nga awanan serbi. Ayan nga tamat dayjay a babae. Siguro, agdandan nada iti dayjay a mamirmiraot nga Andrew. Lakit di. Ang mga numasikog pa yan. Yak! Day takot masikugan. Diyak kaya ti agsikog. No saan abak nang ti ama ti agbalin nga anak ko. Rumbang laang. O sarem ti utek mo. No kayat mo anasaliwanwan ti panagbiag mo. Dilimak ka na kiti grado, Maymi. Nagngangato. Wala, tadyak kayat ama pa ay ti magpapaadal kanya. Ay ayatin ka unay. Aramidag ti amin. Tapno na saya ti masakbayan ti pamilyata. Aramidag dagitoy. Gapoy ti nalaos a panagayat ko ken ka. Kan para ti masakbayan ti pamilyata. Ay, ayatan ka matunay, Andrew. Idi, naliday ti biyag ko. Kat sikat ti nagbalin ang musika,
Anang biyag itinaliday alubong ko. Inton makaturpos ka. Agpakita ta ka ni dadim. Kidawon ta ti pamalubos na ngagkalaysata. Sika ti makaammo. Superstar iti biyag ko. Ha? Unay ka dito superstar. Nalabos mo tin ah. Pudno ti bagbagag. Sika ti kapatgan ita iti biyag ko. Ay ayatan ka unay, Andrew. Ay ayatan kamot unay-unay, Amy. Umay ka di tumulong di rancho, tay may ka, Claudia. Kunak man no agad adal ka. Apay nga da ka dito eh. Diyak kaya ti tabas ti dilam, si ka babaunan. Imbaga ti babaunan, tada pa kairanudan ti akin babaunan. Ngam ti papakpakan, ngawan pa kairanudan ti mangpakpakan. Aglablabas kan si ka babaunan. Aguray ka man. Ha? Sige, padasan nakasagidon tadi katrasan. Agtrabahon tupay dito'y idin ni Aimee. Idin to ta si kakot saan? Huh? Suron kon? Pagbabawyam day to ngay naramid mo kanyak. Itian nga aga po nga agbabawi ak? Huh? Kukom aya day ti rancho? Kat kukwa ti ina ni Aimee? Dumtang to ti aldaw. Agpakawan ka kanyak. Tu, itian nga aga po. Anya ko matibasol ko ken ka. Sika ti rumbeng nga agpakawan ka ni Aimee, Claudia! At dagayam ko akaadalan ni Aimee. Imbagada analaing kano ni Aimee. Kapkap na kan nga tati kabsat mo ni Aimee. May mayatan ni Aimee. Ngam ti daddumaan nakarelasyon ni Manong, mama. Day tamo ti pamatik, iho. Itinabiit a panagyan ni Aimee di ti balay. Nakitak ti kinasingpat na. Nasarakan mo't langan ni Manong ti maibagay kan kuana. Nasingpat mo't ni Manong. Sika, iho. Kabaalam ka di mo ti agpamarang amarigrigan. Tapno masaraka mo ti babae, anapudno kan ka. Ah? Mama, saanan anas kan nga aramidak dayta? Saan ngamin arumbang nga itad amin akid dawon ti babae? No kwarta ti kidawon na. Dayta mo ti kamaliid ni manong mo. Nagtalag, kat inted na ti amin akid-kiddawan dagiti babae kan kuana. Anya nga tati aramidak iti dayja, Flora. Masurunak unay kan kuana. Ay no, durabag kumadjay rupa na. Uray siyak. Di nakpay respetuan no mapanak ija rancho. Adala ko mapangtangdan ko, tamang tangdanak iti mangipungot kan kuana. Kas lakalalaingan no kas jay amapanak ijay rancho. Agkusilap. Adan tula aldaw na ako nak. Pagbabawyan na tinar-aramid na kanyak. Pagparin tumangak iti sangok dayjay a babae. Makabalis tanto matlaeng kan kuana. Ha, kukuana ita. Angam kukuha tanto mat. Kaano nga ta makabalas na, mami? Noan niya nga ta at ipampanakal dayjay a babae. Makapasuron. Kitaan nyo kit di, mami, ha? Amangan mat, no ada pagtultulagan da kan ni Daddy Julius. Oh, saan kumot ngay palubos? Para kanyak laang ni Julius, agraman ti rancho. Nalpasan ana proseso dagiti gatas, sir. I-deliver yo ka din, sir. Mabalin ka di ako muyog ka, taawan ti kaduhak. Imbagla para lista ka dagiti order. Umayak man ti pag-deliveran niyo, sir. Wen, Flora. At damot sidecar tay motora pag-deliver ko iti gatas ti baka. Ada ka di mabalin ko apagtugawan iti sidecar ti motor, sir. Wen, tabasit lang ti gatas a may delivery ta. Sika ti mangkita iti listaan o asino dagiti nag-order. Ibagam laeng, ta iso ti pangipanantay ti gatas. Sige nga rod, sir. Lumuganak iti sidecar ti motor. Ala, intan, Flora.
Apay, akimuyog ka ni Julius. Napanan nyo. No kumanasapsapa kayo ngay may, da kayo kumatikadwa ni Sir Julius, nana. Saan ko maasyak, nana? Nana, kun kunamkat kanya kun. Madam, idi, tiawag mo kanyak. Idi takunak no nasaya at kayo agsyuman kan ni Aimee. Ay nga mo saan matgayam. Saan kayo ang maikare nga agsyuman kan kwa na? Salawasaw! Di mo idiso tatong pamkanyak, nana. Agyaman kayo, tabakit kayo. Iso adi kay patulan. Ngam no maminsan pa'y nga aramidin nyo dayta. Siyak timang tungpa kada kayo. Oh, bastos! Amok mo timang respeto iti tao, arumbang nga irespeto. Ngam no kas kada kayo, ay nambarak. Agraraman kayo nga gina. Pimanaw kit din kay heredera, gapo kada kayo. Kumusta ti ay ayatak nga estudyante? Rabiin, ngam di ka pala mapaniti kwartom. Ilipas ko pa ito'y report nga aramidak. Superstar iti biyag ko. May salangan na semestre, malpaskan. May sakanton ka nagiti agmartya ang mapan umawat iti diploma. Ket isagot kon to dahil ta diploma, iti ay ayatak a superstar. Saan ka di ati diploma kat isagot iti naganak? Kuma, ngamjak narik na ti dungo ti maysa nga ama. Kasano kuma nga isagot ko kankwana? No awan ka, sa anak a makaturpos. Kaguram ka di ti amam? Saan, Andrew? Angam, mangnamnamaak, adumteng to ti gundaway, amariknak ti panangipatag kanyak ti amak. Kastamatan, amariknak ko mati panangipatag na kanyak. Bayam, tamapan tanto agpasyar iti rancho. Masigurado, akailiw na kamot ti amam. Dandanin agturpos ni Aimee iti kinaabugasya. Bilibak mat kadakwada ka ni Manong. Nabayag basitan ti relasyon da. Ngam nagtalin na addaan na pudno iti tunggal maysa. Maragsakan para ka ni Manong mo. Kamaudyanan na. Nakasarak iti napudno ken kuana. Makapantay unto ije lugar da, no intayo ka sa ti amana. Sangon na tayo nga tati amana. Iso apimanaw ni Aimee. Ta saan ka no nga impakita ti amana ti dungo na ken kuana. Numapantayo kat di na tayo sangwan. Ti agsubli tayo ditoy. Awan parikot dita, mama. Sa bagay, husto ta ko nam iho. No di na tayo sangwan, di agawin tayo. Kat agkalay sa dalatan. Aduman ti bagsak ko, mami. Makapasadutan ti mapanijay pagadalan. Kasano nga rudan, anak ko? Sana ka makairwar iti ado akwarta ni Dadim at Julius. Tilang masapul tayo ti ititid na. Sigurado. Ano ulitak nga alaan dagiti bagsak ko? Katagbayad akmanan. Apay ngamin, adi mo tinartarimaan tinagadal. Padasampay ti dumawat ka ni Daddy Julius, mami. Padasak Nakuna na ngamin idi, nga apay kano anagbayagan, kat di kamot lamalpasen iti panagadal mo. Mami, namaminsan, ngamin nga aramidan nyo nagadulang nagita. unay ngamin, ti papaaramid dagiti Jay profesor kagitan ni. mo anagenrol iti kinamaestra, kat nagturpusan idi napan atawan. Makapasuron nga rod, mami. Kuna jay din, asa anak kanupay ang mabalin nga graduar. Gaputa adu ti bagsak ko. Masapul nga dadak kala selebrasyon iti graduation mo, Aimee. Agyaman ak unay kan ka. Angam, umanaya na makaturpusak. Kan maysa, ag-review ak pay. Kalpasan na, ag-examak. Basta, pakaragsakak no maselebraran ti panagturpos mo. Intayo ka na mamay ti may sa analata ka restaurant. Si kaman lang ti makaam mo,
My Superman. Siyempre, may superwoman. Ita pa lang kamlaawan kan. Agyaman ako, Nay, Andrew, biyag ko. Sika, tiintin nagtilangit amang bayabay kanyak. Gapo, taawanan ni Mami iti biyag ko. Meron na siguro. Agayatak ngamin unay ken ka. Maiduma ka kada kini nagbalin a karelasyon ko. Julius, kasapulan ni Claudia ti kwarta. Ikan na kuma, tamapan mo't lang ijay syudad. Ituloy na, ti panagadal na. Saan ka di nga upat lang atawan ti kinamaestra? Manu atawanen ti panagadal na. Kuwang amin, Julius. Marigatan ka nung amin. Adda bagsak na. Kaya tasawan day ta, asaan nga agadal ti into na rin na ijay syudad. Abagan ba't numakasasawan? Pag kunaamat amakas asawan. Apay nga ro da manu atawanan ket di mo't lamalmalpasan iti panagadal na. Sayang lang ti kwarta ginasgastos na. Sabali ti pangipanan na. Nagtulad day tarupam nga umay dito'y balay mi. Kaamamok a balay yu gaya mon daytoy. Ti amok, kat balay ti gayem ko ani Aimee daytoy. Makikabkab balay kayo laang. Talaga na puskol ti rupam. Awanan kay ti bain. Asino ka datang ata tinapuskol ti ropa na? E mayak ditoy, tada ibagak ka ni sir. Sa anak a makikabbalay tawan karbengak. Ada balay meng. Ay no! Ay, lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Aramidom ta kayat mong aramidon ah. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kumakan ni sir. Anya ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggen, ti seryeta yu itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito yung estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas agparikot da magdakan Claudia tasan ang makaturpos ni Claudia gapo kadagiti bagsak na. Iti sabali a bangir umadanin ti panagturpos ni Aimee iti kinaabuga siya. Iti may sangal daw anapan ni Flora iti balay da Julius. Nagsinungbat da kan ni Claudia. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napuluhan. Awan, karbangan, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ay na! Lapdan nakman. Ang mga noan niya ti maaramid ko iti day ti babae. Sige aramidom ti kayat mong aramidon. Ngambasol mo, no Jack maidanon ti idanon ko kan ni sir. Anya ka di ti mapaspasamak ditoy. Flora, Claudia. Umay ko kumaitid kada kayo ti listahan ti nag-order iti gatas. Ngam, simabat ni Claudia akasla ti Greg, sir. Panawan na kami ditoy, Claudia. Apay alapdam nga umay ni Flora dito'y balay. Ado ti may tultulong ni Flora kanya kay ijay rancho. Kablawan kay ti panagturpos mo, iha. Agyaman ako, Nay, ma'am. Di na ka di mabalin nga awagan iti mama. Saan ka tamam? Ha? Sige, Mama. Agyaman ako, Nay, iti kinasingpot yung kanya. Mama. Kablaawak man matyayayatek. Ti superwoman iti biyag ko. Agyaman ako, Nay, kan ka, Andrew. Happy graduation, Manang. Nagasat unay ni Manong kan ka.
Manang kunakon Damanong kumat ti agbalin nga asawam. Agyaman ak unay kada kayo. Natunoy ko matlaangan ti arapaap ko. Nakaturpusak matlaangan. Ala, intayo nga rodan iti restaurant. Tani, itay pa yung agmanmandar ti tiyan ko. Karga ka nun. At to'y pa'y tinayon ti listaan, tinagorder iti gatas, sir. Agyaman ak, Flora. Awan gayam. Saan ka di pa nga imawag kan ka ni Aimee? Saan pa'y mat, sir? Iti naodi nga imawag akot makumiko medyo pagadalan. Ay, jak amaw, no naggraduaran, sir. Kasta ka di. Ala, kumusta nagtuken ko na intun umawag manen? Matungpal, sir. Saan ka di nga umawawag ka na kayo, sir? Napukaw ko nga men ti cellphone ko, idi. Gimatang iti sabali. Kat nasukatan ti sigod a number ko. Ay, kasta ka di, sir? Ala, inak nga rodan iti rancho. Tanapan naggatas iti baka ti duma akakadwak ijay, sir. Apay, anak kami suot ka, Simrag. Anya ka di tinapasamak di taruhar. May itay ni Flora, mami. Nagsinong bat kami. Idi may ni Daddy Julius. Pinastragnak. Anya? Anya ka no tigagaran ni Flora ditoy? Dahita ti dinamag ko itay ka ni Flora. Nga maditi sungbat na. Saan ka no nga umay makikabalay? Tada ka no balay da. Talaga apagpong tutan nakday dya babae. Ha? Uray siyak, mami. No saan abim malaot itay ni Daddy Julius, amangan no nagpinungot kami. Day dya ti ambisyosa. Kaya't nasamot ni Julius nga uray lakayan a maidiligkan ko na. Awan tilin na kayan ita, no kwarta ti pagsasaritaan, mami. Wan mo't kit di. Hanggang saan mo't unay ama ko na abak nang ni Julius. Ngam ado, ti atiwan na dito'y lugar tayo, mami. Mangrugimat gayaman ti panag-review, di review center, love. Wan, mayat no inakon ag-review. Tapno sigurado, love. Day tamad ti kayat ko, tapno makasigurado ka. Sapay ko ma. Tama ka pasaak. Intun madanon ti bar exam mi, love. Namnamag mat day ta, love. Amok namin na nasaririt ka. No pay kasta, aramidak amin akabaulak. Barang maigasat ko. Buyugan tay ti kararag. Anda kaasi ti apo karang tinapasnag nga kindaw iti kaasi na. Wen, Andrew. Awan sa bali akamangan no saan ani Apo Diyos. Dakkel ti kaasi na kadagiti mamatikan kwa na. Apay akas taday tarupam. Adda ka din nakaapam. Masurunak, mami. Binaunakit din ni Flora ang mga wit iti nakatimba gatas. Inyawid mo ko man tigatas Kasapulam tigatas, saan ka di? Ang mga numakita ni Daddy Julius, kat agungat, mami. Huwin gayam. Manipod awan ni Aimee, dakkal tinagbaliwan na. Saan nakas idi an nalukay kadata? Nagbalin mo't ten akir mo't. Kasuron ko mat dayjay nga, Aimee. Nagbali kita ng papanaw, nga kasla ad-adakit din ang nagmalas ta. Kastamot nga rod ti mariknak. Iso akasuron ko launay dayjay a babae. Awan lang nga rodan ditoy. Ngam isupay lang ti poon ti saan tayo apagkikin na awatan. Bilibak mo't kadamanong kan Aimee. Takay kayat dati agyan ijay quarter ti security guard. Ngam ti agyan dito'y dakkel abalay. Saan gamin ang materialistic ni Aimee? Simple a tao, kan saan anaparamag. Sa bagay, day tamot tinadlaw ko, mama.
Angam saan nga amo ni Aimee, nga addadakkel abalay ni Manong iti asidag ti negosyo na. Sigurado nga ijay danto nga agyan, inton malpas ti kalaysada. Apaman ang makapasa ni Aimee iti bar exam na. Ket addan tumanugang yung nga abogada, mama. Wen iho. At danto alaan ni Manong mga opisina nanto iti asidag ti negosyo na. Naggasatan ni Manong, tanasingpat ti asawaan na. Kabayatan asan pa yan ang rugi ti review. Kaya't mo kariti kumuyo kanyak, ijayan ti negosyo. Sige man nga, Rod. Surwanak, tapno makatulong akan ka. Alay nga ron, ngam narigat ti trabaho ijay. Dandani saan ka ngagtugaw? Anya tinarigrigat at trabaho. Tinigosyom, wenno, ijerancho. Depende mo't kat di iti tao. No anya tinalaklakakin ko ana. No mapadasak ti trabaho iti negosyom, ibagak to, no anya tinalaklaka at trabaho para kanya. Ijay kalangan ayan ti cashier. Agkahira ka. Amangan no mapukaw ti collection, no siyak ti pagyanam iti cashier. Andakin ka, no takawam ti koleksyon. Sika ti manager, iti daytoy a supermarket. Owner ken manager. Pinanawam daytoy. Kat imay ka iti lugar mi. Kat nagpamarang kang aplikante iti radyo. Saan at trabaho ti sinapol ko ijay? No di kat sika. Anya? Kasano ko maasyak ti sinapol mo? Kat di nakpay matamam mo. Sa pulam ka di, ti saan mo pa'y ngamam mo? Nagsapula kiti nasingpet. Nagaget. Kang ronan ti amin napintas. Ket sika deta, love. Mabalin a plano ni Apo Diyos ti panagsinarak ta, love. Agasam? Nagpamarang ka amarigrikat? Tapno lang masarakam ti agbalin nga asawam? Mamatiak matitimbagam, love. No saan ko nga inaramit tayo jay? Saan ka kumaan na sarakan? Anya ka diti impakan mo ka ni Julius. Ta isakit nakalaunay, sika a babae. Adda ka di impakan nyo kan kwa na ide? Iso apagarupon nyo, nga da impakan ka? Ha, anya ti inted mo kan kuana, idinapan ka ije balay. Apay adiyo dinamag kan kwa na, ano implisado kayo ang mga mau, nana. Ti saludsod ko ti song batam. Madanagan kayo kaday. Ang mga no isukat na kada kayo, iso nga insecure kayo. Ha, anya nga insecure asasawam. Apay kumanga insecure ak. Apay nga rod nga agdamag kala adagos no adda makitam. Ni Sir Julius ati pagdamagan yaw. Hay, di ta kayo manlagan ta dapay aramida. Oh, mabalin la ko matimang karamkam iti tao. Ay, inaramid kon iti dayta a babae. Saan ka di ani Flora dyan naggapo dito'y, mami? Awan sa bali no saan aday jay apo or ti kararuak. Nakitak asimrak, iti pagalaan ka dagiti timba, apang ikanda iti gatas ti baka. Aguray man, tapalab-ogak ti danga. Anya ti aramida. Kargaak ting kayo iti ngato ti ruangan. No iduron na ti ruangan no rumwar, matinag ti kayo. Kat matamaan lakit di ti ulo na. Masurunak at talaga iti dayja a babae. Mapan kayo ijayan ni Daddy Julius, ta ipatungpal ko ti planok. Oh, sige, makaamukan, Claudia. Alaal ko to'y tugaw a pagbatayak amang ikabil iti kayo iti ngato ti ruangan. Inton rumwar ti danga. De na ipagarop nga adda kayo iti ngato. Makabalisak matlaan yan kan kababae. Darasag, tapno awan makakita kanyak.
Adto'y titugaw kan kayo. Agbatayak ititugaw, kat ikabil ko ti kayo. Aday ta, pumanaw ako dito tapno awan makakita kanya. Anya nga tati naramin ni Claudia iti asidag ti ruangan. Nakita ka nagdardaras a pimanaw. Di namot inrikap analaing ti ruangan. Ay, amangan nagsuble. Magnaak man langan iti bakdor. Amangan nagsabat kami di tarwangan. Amangan nagsubang kami manang. Adu ita ti gatas anaala kadag iti baka. Kasapulan pa ititimba ditoy. Kurang titimba? Masapul nga rod nga inak mangala ititimba. Ingka man nga rod, at dangamin na panandag iti kakadwa. O sige, tamapanak. Kunwari, nasingpat ka nagagatak, tapno din nakisukhat ka ni Flora. Mapanak iti pagalaan iti timba. Barang ipiyar naman ang tilibreta ti bangko kanya. Adda ako iti ruangan ti pagalaan iti timba. Di damot inrikap anaimbag. Iduron ko tapno makastra ka. Anay ko. Anya dyan naggapo iti nga to. Anay ko, natamaan ti ulok. Kas lamaulawak pa yan. Mami! Ay, tinapasamak kada kayo! Apay nga induron nyo ti ruangan, Mami. Da kayo kat nga ro, tinatamaan iti kayo. Saan ka di anag na dyan babae dito eh? Apay asyak, tinatamaan iti kayo. Mas dawak, tadamutan iti pagprosesuan. Nagnangata iti bangir? Maulawak, nagsakit. Anya itatiramidag, Mami. Agdardara ti ulo yo. Agpaarayat ka kadagiti kakadwa diti rancho. Tulong! Arayatan da kami! Tulong! Anya tinapasamak ditoy. Itala nga nagdisnudo ka at tumulong, ngam kastapay tinapasamak mo? Agdardara ti ulo na, Daddy Julius. Kasanwa napasamak da itoy? Imposible da itoy. At da ka din ng pang-or di taulom? Ipantayo ko maidyo ospital, Daddy. O sige, ipantayo. Inakisaga na tilugan. Wan, Daddy Julius, saan nga agsardang ti panagdara ti ulo na? Naipaskil nga tan tinagan na iti nakapasay ti bar exam? Madana ka na, love. Amangan mo sana na inayon tinagan ko iti listaan, dagiti nakapasa. Anya nga rod no awan nagan mo. Adda pa'y mat sumaro naman nga exam yo? Agnerbiyosak matan. Madanaganak matan. No anya man ti resulta ti amin, naskan nga awatam. Di na kon. Adda pa'y mat sumaro nga exam? Anos lang ti kasapulan. Sa bagay, masapul nga aklunak, no anyaman ti resulta ti amin. Oh, apay nga agdardaras ka? Papanam? Mapanak iti nakapaskilan tinagan dagiti nakapasay ti bar exam, Mama. Si kamot ti adda magagaran, ngamdaay mi kan Andrew, iho. Diyay ngamin gayem ko nga staff nga dayjay pagadalan. Intyat na kanyak, nga adda kanun ijay bulletin board ti resulta, Mama. Dinamag mo kumaakan kwa na, no nakapasamot laang ni Amy. Ay, nag-offline matan, Mama. Adda siguro importante nga aramidan na. Sa bagay, kasta nga agpaiso ti empleyado no da boss na. Masapul nga agtulnog iti ipaaramid da kan kwa na. Nakapasangatan ni Amy iti bar exam. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan.
Teserye tayo itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Awan, karbangan. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dinamag mo kumakankwana no nakapasamot laang ni Aimee, iho. Nag-offline mo't mami. Adda siguro importanteng aramidan na. Sa bagay, kasta talaga't empleyado. Masapol nga agtulnog iti boss na. Ina ko na, imbag ita, tabasit pa iti tao. Narigat no adunto ti tao. Iyawag mo adagos kanyak no anya ti resulta, iho. Ariglado, mama. Apay nga minanapan kayo ijay, mami. Saan ka di nga imbaga kamangi kabilak iti kayo iti nga to ti ruangan? Naawa ni ti panunot ko. Kunak no nalpasan anag na ni Flora ijay. Nagalis akas lak kiwat day ja babay. Addan to aramidag kan kwa na? Ijay likod nga ta tinagnan na. Taapay asaan nga iso tinatamaan. Ti kunak kat adda pay laang ijaunag. Saan mat? Ta idikwan? Da kayo mat tinapan ijay. Agkurang nga mintitimba. Iso amapanak ko mamangala. Apay ngamin, ada kayo tinapan. Nangibaon kayo kumaiti sa bali. Agpabanglo ako mga rod ka ni Julius. Hanggang kas jamutan, tinapasamak. Iso ada kayon, tinapan na ngala, kasta ka di? Diyo amo nga dak di tarwar ti ruangan. Nangeg ko amin ti saritaan nyo iti anak mo, Magda. Julius, adda ka ni nangag mo. Nangeg ko nga rodami na saritaan nyo. Gapo iti dakes a plano yo. Da kayo matlaang tinagsagrap. Ha, makapadismaya kayo. Nagdakes ti aramid yung agina. Nagbidot laang mo ti anak ko, Julius. Kasanon no siyak tinagnayjay. Kaslada kayo nga agina tinangdangran kanya. Ngamawan ti kasta panggap mikan ka. Apay, di mo inanawa ti anak mo iti plano ng aramidan. Jay kunakon, kasanon no siyak tinakapasamakan ti kasta. Aimee, umay ka dito, ator ni Aimee. Ha? Anya ti kunam? Love? Top 10 ka, love. Adda ni Jervy Ijayan ti bulletin board. Kawawag na. Pudno ka di, love. Nakapasaak. Saan ka lang nga nakapasa? Adda ka kano iti top 10. Agyaman ako na, Diyos ko. Natungpal ti arapaap ko. Mabalinta na pasyaran ni Dadim. Kayat mo apasyarin ta ni Daddy, love? Kaili ko matiransyo. Napadasak ngamin tinagbali na katulong ijay. When tanagpakan ka iti garami kan ruot kadag iti baka. Idinto tamay sa kagayam a bilyonaryo. No saan ka nagbali na katulong iti rancho, saan ka kumamit na nasarakan? Ay, kita nyo tilinaw ti pagiwarnak, sir. Oh, ay. Anya ka di dayta? Tauray ka lang nagtartaray at imanon dito'y ayan ko. Ay, top 10 tigayim ko iti bar exam, sir. Nga ay may top 10. Ha? May son, ananay nga abogado tigayim ko. Anya? Ti anak ko? Nagturpos nga uray pimanaw iti puder ko. Maragsakan ang amang ipadamag kada kayo iti balegi tigayim ko, sir. Ha?
Flora, malagip na pa'y nga tati anak ko. Saan ka di pinakumustahan na kayo, sir? Kaawatan, ngawan tigura na kada kayo. Sapay kuma. Mailiw ako ni ti anak ko. Kasano ang makapagkidawak iti pamakawan ken kuana? Saan yun akagura tigayim ko, sir? Naamiris kon dagiti kamalik. Nakapagpanunutag, idi pinanawan nak ti anak ko. Mabalin mo kano ti agawid. Kuna ti doktor, mami. Saan samot ang nagsubsubli ni Julius diti ospital? Di na panak iti pagbayadan. Binayadan kanumat ni Daddy Julius ti bill dito yung ospital. Kasta ka di. Mabainak paikit din gapo itinapasamak. Ni Flora ko matamaan. Hanggang syakmatan. Uray kumamat, no saan anangag ni Daddy Julius ti saritaan ta. Nagmalas nga rod. Di talakat nga binagan-anad. Papuskulon talatan ti rupa ta. Awan mo't papananta sa bali. No di ijay balay ni Julius. Diyak lakit di kayat ti agsubli nga agab-abang iti pagyanan tayo akas idi, mami. Uray siyak Nang runa kat agpadpadamot nga awan trabaho ta. Ada pagiwarnak dito'y lamiseta iti salas. Kita man. Ada na linyaan iti ballpen. Basa man. Dagiti nakapasa iti bar exam. Malvar Aimee de Vera? Anya tinakitam di ta pagiwarnak. Tauray kala nagnga. Basaam tinalinyaan iti ballpen anagan, mami. Yawat mo. Takitaak man. Ato Saan nga ta? Aka nagnagan na lang dayta. Ang uray ti middle name na Adivera. Kat isumat. Mabalin aka nagnagan na laang, mami. Imposiblimat ani Aimee dayta. Hello, Flora? Nakaawag ka man. Congratulations, gayam! Top 10 kagayam iti bar exam, Amumon, Flora? Agyaman ako na, gayam. Uwa. Oy, ang mga nudin akon am-am mo, tamaysakan nga abogada. Sobra ka, mat. Sikapay lang tigayam ko. Iti kaano man, sikalat ta tigayam ko Flora. Loka? Kat, kumusta mat ni Daddy dita? Impakita kan kwa na tinagan mo iti pagyawarnak. Kaya't na ti dumawat kang ka iti pambakawan. Ngam di na kanumat amo ti ayan mo. Takkal ti nagbalbaliwan na, gayam. Madlaw ko akailiw na kan. Pudno ka di, gayam? Umay kaminto dita. Ngam saan mo pa'y nga ibagbagakan ni Daddy? Flora, saan mo mo't nga ugali ti agday ang kabayatan ti panagtrabahom? Itamampay. Sir, adaman damagak. Nukas pangarigan umay pumasyar ni Aimee. Saan yung kadi akagura? Nakaamiris akon. Kayat ko pa'y nga agsubli ti anak ko. Ngam dagiti agi na amagda kan Claudia. Sir, agpaiso ka diti imbagayaw? Agbababawi aka dagiti nararamid ko iti anak ko. Hamum ka di. Asika ko matinatamaan iti kayo nga karga ni Claudia iti nga ato ti ruhangan. Anya ti kayat yung asawan, sir? Dumag ka. Tay salaysay ko tinapasamak. Nay,
Umay kayo matitirancho nga gina. Ay, kumusta ka, nana? Aglisi kay ti dalan mi. Apay nga agyan kay ti dalan? Amulata ni Apo Diyos kay salakan ti awan basol na. Kat ti nakabasol. Iso, ti pagbawingan ti dakas apanggap ti managdakdakas. Awan ti amok kadagiti sasawam. Ay, saan kan nga gindi di amo, tamo kon ti amin. Agbalbaliw kayo nga minon. Natangig kayo pa'y lang. Kat awan mo ti maipanakkalyo. Apay ka di akasta ka. Kayat mo tapagtalawon ka dito yung rancho? Kabaalam ka di nga aramidan ti kabaelak nga aramidan. Ay, awan apulos karbangam dito yung rancho. Kukwa ni Aimee daytoy. Love, mapanta ka din ijay rancho? Wen, iror ti driver ti kotse. Imbaga akon kin kuha na itay. Umay ka di mat da mama? Wen kano, ngam ko na ni Jervy, ajay kano kotse na ti pagluganan da ka ni mama. Saan da makilugan ka na ta? Nalawa mat jay lugan mo. Saan nga mina makaururay ni Jervy? No kayat na ti umunan to nga agawid, wano maudi, maaramid na ti kayat na, talugan na kat nga ron. Sa bagay. No agbati tapay ijay, amangan no din napay kayat ti umyan ijay. Mapandala nga agpasyar, ken makisarita ijeran tiyoyo. Apay nga imay ka dito'y balay mi. Saan adito iti ayan ti trabaho? Sana nga umay agtrabaho, nana. Urayag laeng ti tunay abos ditoy. Apay ko mga urayam ni Julius. Ay, saan ani Sir Julius ti urayag ako nakatunay, nana? Ada urayag ditoy. Agurayak lang iti sumagmamano a minutos.